1, 2, 3 ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Desa Banjarmas, selamat menyaksikan.
Si kau
pancoran pedeng sang sinemahan yo mayo dunawo.
Sekali lagi bagi yang menemukan tas pinggang warna coklat yang harap dikembalikan tas pinggang warna coklat siapa yang menemukan ya nanti akan dikasih balas. Terima kasih sekali lagi bagi yang menemukan tas pinggang warna coklat yang ya, di sebelah utara.
Beri tepuk tangan yang meriah kepada penampilan yang luar biasa dari STT Putra Yuda yang sekaligus sebagai penutup pawai Ogoh-Ogoh Desa Adat Lukluk 2024.